Karibu mwami mumwoyo kwanje, karibu mwami mumwoyo kwanje, karibu. Basi mundu wa Nyasaye karibu kuchipindi shefwe ashalikwale Nyasaye no kusanga alibwanje kubana nawe asubuhi nyanga ino. Mera kanje mkambi Steven Hamati kukaribisha handi mbu kutiro kusangala nawe kuitomia Nyasaye ni kusangira na lihua lilie papa mulira Yesu Kristo asubuhi nyanga ino kuita imberi uo chikirane iyo Nyasaye wefwe iyo mwimbirisi wefwe iyo nyeno holanga mwa kamakana simbabasyo ne tinyingi nekiro husiye okuchaka ho mwezi wa hasasaba ino ni nyanga kuranga kukuprorio omwami aholere mwaka kuno no bunyali bone ndetse mbaba stitio ekakira mwami kuro mwezi kuno nende katami atinyanga tiri imberi wefwe mihono chiyo kwikomba mbobo mwimirisi atua tyo stia kubukula ko chende nepo halala mundu wa Nyasaye si okulolanga na hulira saya mbo mwami mwezi kuno kurereti habendo kosia kurere obunyali bubo kulole hambulambo abwe kachire bamanyoli Nyasaye mwami kataliho aliro mnyoye chefu minwa chefwe direre tiha bulambo alishi mundu ranga ulira Yesu Kristo mwami wefwe amen. Basi kwa chako kuola mahuwa ka isala yo mwami abechi ba Yesu Kristo bamwenga nyanga indi na niyaha saya niyaha mala neba mbora mbu omwalimu omwami ohwekie okusaya sichira bagundu wambu mukusaya kuno ni hoho bunyali bwa holanga mo kwa gospel akaholanga karulanga sibamureba mbu kwechesyo huine madimonita sibambora mbu kwechesye okwechesye lihwa le Nyasaye ta bambora mbu kwekesye okusaya bagundu wambu okusaya niho okwali msingi kuti ngufutisia. Basi na Yesu natembere nabekesya nababora mbu musaya mbolenge muri mbu papa uli mwikulu erira lyo ribwe obwami bwobwitse nabola mo kwako paka ohula mwisho ni khomala kubola mbu amahuwa kano shiyaba bora tambu kaba mahuwa ko kubolanga butwatawe yatemo kubabora mbu masayo kefwe amahuwa kalio akamana sana bilio bisine bihongo ebitinyisinja amasayo ko mundu lwaba nasayanga kachire no saya so saya butwa katiye shayata shikira Nyasaye yabola mbu no saya kenyango nyole yabola mbu habe nasi mulanyola imuhaba ndo moyo kosi abola bundu ndimbu nangise holira lyanje nasindala bamanya amahuwa mahongo akamukorerwe akamina nga Nyasaye nyanga lokusaya khulole matokeo ka khusayanga khonesha kira Yesu nabechese nababora amahuwa kaloka maana kalo amahuwa kobusiro akenya khambu olwa musaya muhakikishe mbu mukabola lwa musaya muhakikishe mbu kali myoyo chenyo lwa musaya mubenenda amachomo akachomehe khumahuwa fulani. Basi nababora mbole mbu papa uli mwikulu kamina mbu obenende uhusiano nende Nyasaye shuizaza Nyasaye butwata Nyasaye shali papa wa buli mundu tawe Nyasaye akulonga ifufwesi lakini abana ba Nyasaye bauhane nenda abandu ba Nyasaye abandu bosi balongwa mwikondo le Nyasaye abandu bosi na abandu ba Nyasaye lakini Nyasaye alinenda abana abamulanga mwe papa abamulanga papa shenye lokuitsango wenywe okusaba bulame nomba okubolera papa okubola shinga ubola nende papa uo parani papa wanjeta paka abe embe debulwani nae khembe nende haki tyo mwana etyo kunyolo bulame nende kosi akapapa nyalo foro mwana nekira kata Yesu hana mulanga mbu papa akamina ngambo efwe abana babandu khoere kube abana ba Nyasaye indakani bola mbu ouyo usubira mbu Yesu ndiye masia watana basi yebulwa nende Nyasaye akamina ngambo dahe bulwa nende Nyasaye Yohana 12 bola mbu abe bulwa nende Nyasaye abe amelira lirie yetera abebe na abebe bamuloba lakini abamwingisia yabayesia obunyali obwo khulangwa abana ba Nyasaye nibo abasubira lihu elira lirie akamina mbu khohere khwibulwe khohere khubenende uhusiano nende Yesu Kristo mwana wa Nyasaye kachire mbu okhubirira khuye
nokusaya mulira lya Yesu akamina ngambo umundu shaila kusia hapa ta kwanza Yesu yavola alio umundu shaila kusia kupapa nalabirire ku Yesu Kristo ta shenye nokusaya mulira lya Yesu menyura masayo kanja kajibungwa ndala linde usiano nende Yesu tawe kuba mbabulo bata bahulo kurumishire lira nyasaye lira lya Yesu obibibi kubenende usiano kachira masayo kefwe kajibwe papa uli mwikulu akando kubola bwene ombu kando nende kubata buwaoni bwa ohoere obenende nende usiano bulayi nde nyasaye mwihuambu ochenda ngana ya halala buchoholanga mahuwa akamusinyisi atawe hulwashina shichira omwana katandika haba yebulwa nende samwana nakosere samwana shanya lokuitata imberi wa samwana maasa beshinuta mpaka akasiye usiano mberio nekira Isaiah 59 unyalo kuranga ndelo akabirilu bolangambu omuhono ko nyasaye shikulo mwimbikiti bukuleho huoni ata bukataka amaruke shikala masiro kaleho huro kusaya kwenyota lakini tsimbi tyenyote au hasinja nende nyasaye tsimbi nola linende usiano obulai nende nyasaye amasayo koko kekalirungwa Daudi akola mzaburi 66:18 mbu ndaha pare tsimbi moyo mwanje nyasaye shia hauli leta Yakobo 5:16 Bible ibolanga ku amasayo ko mulunji niko kanyasaye utanga mundu wa nyasaye hakikisha mbu no saya olinende usiano mbu wao nibwa mbu webula munzi ya nyasaye bulano onyalo kusababyo sabashingo mwana wa nyasaye ikwali akhabiri hakikisha usiano buli sawa nende nyasaye kulali wambu ochenda ngabwene Yesu yabola nyanga indibu papa waje ya uliranga shichira eholanga mahuwa akamusangasya ikwali akhabiri kwabola mbu mukusaya kwefo khoero kuitsomya omwami nyasaye elira lyo liribwe akamina ngambu ofumya nyasaye mukusaya huko kulabatana ndo okusaba ebindu kwonyeneta irowe semu yokusaba kawenya irowe semu yokubora nyasaye mbesi shino nde shino lakini ulira wize munyanyithie wize imberi uwe Zaburi ya 100 wize bibiliwa bibene ndo kusangala ndo kuporio pana nendo kulala mikatawe ohoere wize kunyasaye likuwa hallowed be your name likuwa halo liminango kushesia halo liminangamo ohuesia nyasaye ifuma nendo kumuria shichira ni nyasaye ne yoro mwana womundu ohoere wize kunyasaye injira yo kushesia nyasaye no shiro kumboresha wenyanga umundu miyetsa mundu mumwo shanya no chaka to kusaba bindu tapaka kushesi akubore mubushiero jendoriena kalikariena ndio handikafana kario ndikuitsa imberi wa nyasaye kuitsanga kumbora halo kuitaka kumbora haleluya kuitaka kumbora mwami ufumibwe elira lyo ribwe shichira amahuwa koholanga bulambwe fone kama kana oli nyasaye wa marisia amahuwa koko shikaliko uchesi bubo chibubu cherasi bungwa tawe no holorio ometsanga no saya habwene nyasaye ahoere aiboru yali ahoere aribwe cheni nyasaye nefwe kuna bandu hoere okuitsa huye ni hurire hoere okuitsa huye ni kunyenyekea Yesu yabola mahuwa kandibu balo abantu babiri batyo kusaya yaliyo omusololi wobushuri oweta imberi wa nyasaye ne khandi umfarisayo Yesu khandi yeta umfarisayo lo yatyo kusingira imberi nyenyo kusaya nabola nyasaye ohoero uramasayo kanje shishendo mundo mbi shingo musololi wobushuri uno tawe esie eonganga idala nesaya tinyanga tibiri kuwiki ananga fungu lyanje lya 10 buli lwosi na ulia naye na omsole naye lo yatembero nyasaye nambora papa cheho kata khandi shamwenga ta chehoere kata imberi uota kasanga asia abantu babiri banolo batsia Yesu yabola bu omsolo obushuru yatia yarula imberi wa nyasaye na abasiri bobulunji okuyomba umfarisayo owenza niye kupeshirifu nabola mbwe siye nditsiro kusaya ne ohoere uholere shichirambu ndahola 1 2 3 shikalika ryota kuitsa imberi wa nyasaye hoere kuitsa ndoburi nendo kuititia pano buri wo kuirohata oburi bwo kumwesi oluyali nendo kumufumya mbuka kiro manyembu shaholanga mahuwa kuifwe shichira akahwenya mbu kwahola mahuwa malaita netsimba basi tsitie butswa elira liribwe likwali hataru kwa borembu isale umwami bolangambu obwami bwobwize masayo kefwe obwami bwa nyasaye amahuwa mbu obwami bwa nyasaye mbu oburuki bwa nyasaye myoyo ky'abantu kabetsengemo ihono kubona mbu ohoero sahe esie nawe hoere kusahe mbu ekasi ya Yesu yahola kumsalaba iyo kununula abantu mbu abantu bawonibwe mbu abantu bebule mbwami bwa nyasaye iholeshe
Chikira kahaba akasara kahaba Yesu yafuira abantu manaba umuhuoni bwatawe nefwe nawe nende jukumu nende mirimo chokola khoere khusaye khuboranya nyasaye warera Yesu waera muneshalo mpaka no mwana Yesu Yesu omusubira aratiba ka khusaya bweshalo cyo khusubire khusaya abantu bakutiyanga nabo kataifo ni khooni kwa khandi fwese obwami bwo bwitse bulambwabwe abana bwefwe balatiba mu kunywata abakofu befwe balakorra bufumu nende makhwa ko bwilasita baba mama befwe balakorra miluha nende myenya cheshalota baba buha befwe balakorra khusaye obwami bwa Nyasaye bwitse myoyo chabwe mundu wa Nyasaye kata mshalo shefu sha Kenya khurukungwa toto nende serikali ya Kenya lakini obwatoto bulibu khohoere mbu khusaye mbu obwami bwa Nyasaye bwitse mu bwami bwefwe bwa Kenya bukachire khurukwe no mulembe kachire abaruki befwe bakhole maamuzi bukatani bakhola maamuzi mpale nomba mu Senate babene bemirirwe nende Nyasaye ndakano ibolanga omwoyo ko mundu kuli mahono ka Nyasaye kata ko muruki kuli mahono ka Nyasaye anyalo kwira ayenyere shinga lo omukondo kwa mati ko mukera kutitanga dukhusaya nelianga lyefwe lyona nikhusaya bwambu Nyasaye bwitse kata bwambu bwefwe omwami nakhupandira khulla shalo shefwe nishikalukhana no saira abana benywe no saira litala lyenywe bwambu bwa Nyasaye bwitsemo nonyola Nyasaye narukanga litala Nyasaye narukanga kata kampuni yotiyangamu Nyasaye narukanga abundu okholanga mirimo chicho school yo nende college yo Nyasaye naruka onyolanga mahwa kakasa obwami bwo bwitse mu constituency yefwe obwami bwo bwitse obwami bwa Nyasaye bwitse handi kumala kubola isala umwami bolanga mbu akawenya kehole mushalo akawenya akanyasaye yenya kehole mushalo singala keholanga mwikulu umundu wa Nyasaye mukusaya huko sho khaya tambu akawenya ngata chichira kata Yesu mwene shihasa ya nabo rasa nalazimisha Nyasaye mbo akayenyereta witurale Yesaya Getsemani yabola ariena yabola papa ombiri kurire omwoyo kwenyanga okholelie nyaliryo eshikombe shino nisho butinyu ombiri kurire Esaya nikahaba hanyalika orusie shikombe shino sha matemu orusie shikombe shino sho kusanda nendo kuumisibwa lakini akandenyata akayuwenyere keholera umundu wa Nyasaye eliyenyale Nyasaye nilyo elikhoere esaidi fwe kama abana babandu khumalenge khulala bwe khumanyelesha khwenyanga esaidi kama abana babandu khuwenganga khubola mbu khumanyelesha khwenyanga sana tawe Nyasaye niye papa wefwe niye umanyilesha khwenyanga niye umanyile mbu yakhulongarie niye umanyile mbu esha khunyala khunyola mana obusangali bwefwe bwitsulile elala mana khusie lichomo lya Nyasaye abwene nishina eliyenya lya Nyasaye akanyasaye yenya akapapa yenya kehole Paulo abundu ndia saya nabora Nyasaye inyayo esibambo shino inyayo eshikosi shino eshiri munyama yo mbili kwanya Nyasaye nambora sherusi atawe lakini ehwesia okosia ehwesia timbaba setiere umundu wa Nyasaye timbaba se Nyasaye tieranga muhali yosi yobanolimu chola enda nobola mbu Nyasaye akhole ari nenda Nyasaye nala khola ariota shiriyosha Nyasaye akhola esha Kenya hanga wikuleti moni titiolole audi wapara na inyo eshibabu lakini Nyasaye akhwese bukosia audi wapara bwe liwa fulani okulo mwezi kuno okwa 6 2021 liwa fulani libeli khole okanga omwezi kwa hachaka kwa 6 nesho lange dalilita umundu wa Nyasaye olafwa makani tawe eliyenyale Nyasaye lilola bwene ne Nyasaye aline ndo kunyali bokhola ishindishosi ebisebyosi ebyabanyenyere eliyenyalirie mbisebibye mupangilio kuko mwene munjira yo mwene yetseramu le hayetse eliyenya ya Nyasaye papa akawenya kehole mushalo yamala kanatsira nabola mbu okhwere sielero ebiribwa byefwe bya lero musala y'omwami abola mbu khuweresie lero ebiribwa byefwe bya lero akaminanga kariena mundu wa Nyasaye buli nyanga Nyasaye ananga obukosia nende ebyerana nende inyanga esangara mbu Yesu yabola mbu khuwesie ebiribwa byefwe by'omwaka Siyabola mbu khuweresie ebiribwa byefwe ebyeliwiki yabola mbu ebyeinyanga akaminanga mbu Nyasaye as long as inyanga iro inyanga yanobe mulamu inyanga yanobe nolo
nyasaye na hwezi obukosi obwerana nde inyanga y'omundu wa nyasaye nekira kata nyanga ino aundi ebiro ebyo paranga mbu obero onyole nyanga ino lakini olauka mbu nyasaye alahuwesia ebyamanyire ohoera onyole nyanga ino so misata ebible ibolanga mbu kata sitalanyi tsindititi sinyalo humisa ebyokulya lakini shuma nyasaye shanyalo huima omulungishi uwe esha ahoero kunyola hulo inyanga iyota no good thing with he withhold nyasaye shanyalo huima shilaisi ahoero kunyola ta buli inyanga iyerana nende neema ya nyasaye obukosi aba nyasaye hubindu bya wenya ola famakani tao ola enera mahua kiti nyanga tinyingi tao obene deli wambu inyanga ilo nyasaye ahoro bomulamu alinende esheho ero kunyola hulo inyanga ino kala chirole ho huendo moyota abandi huendanga aundo endanga mahua ka next week oendanga mahua ko mwezi kuitsa oendanga mahua ka 2022 oshirohula kata 2022 lakini oendanga no techera olinende wasiwasi obola mu pastor rendi omwezi wa harano ndarungire okwa saa 7 kwa hachaka mwezi kwa 6 kwa hachaka nenyolena bora uriro mwezi wa 6 rendi omwezi wa 6 nyasaye la huwezi alona uro mwezi wa 7 kando mwezi wa 7 na kuerana ni mkoso kwa mwezi wa 7 olona ule 2022 na huweresi eshe nyanga ya 2022 give us our daily bread give us today huwezi nyanga ino omukate kwefwe kuolwa lero kwa lero mundu wa nyasaye akamina ngabu menya nyanga ino panga shinga uli menye miaka 70 nombe 100 lakini no subira nyasaye obenende okumwenga ho nomanyire bu inyanga ino akapangiranga kaerana akenyanga akaerana de nyanga ino alahueresia obukosi abwa okubira mu nyanga ene ino manobire huesie ebiribwa byefwe bya lero inyanga ino akaminanga shahuesinje biswiti bye nyanga ino ta ahuesinje biribwa that means he gives you the needs shahuesinje byeyo wenya mtota ahuesinje ebyohoero benabyo mundu wa nyasaye ouranga kweli mbu nyasaye Yesu yabola mukusaye mbu afuebo omukate kwenyanga omukate shishire sweet ta omukate shibire biscuit ta nendi omukate ndikuranga ebiscuit enyalo kumeta omukate ndikure akamina ngambo omukate niko kwa maana niko ndalekura niko basic niko kwehoere mbenako uro mundu wa nyasaye esaidi kuendanga kubindu ebya nyasaye aenganga na land luxury alolambu kulo inyanga ino so ohoero benasho sha lazima ni 1 2 3 ebindu binyalo kuendia amakadi bikuendia maparoko nibihuangaisha bure lakini eshihuere esha nyasaye amanyire ohoero benasho nyanga ino na amanyire bo ohoero bendo mutoka alahuwezi mutoka nyanga ino na amanyire ohoero benende red alahuwezi red na amanyire ohoere shanyalo huwezi eshindu ta hulwa wenyere tawa ahoera huwezi eshindu esha wenya toto ahoera huwezi eshindu eshierana nende elienya lirio omukate kuerana ndezala hiyo shahuwezi biswiti nde video kusangaza ta hakikisha mbo mukata huere so that kati no bindu bindi olinende basics olinende ebya maana no ebindu bindi olanga olona bibene de maana hani inyanga ya na bibene de maana inyanga hiyo lona nyasaye na lolembu inyanga ino lano oerane nende omukunda kwetse ekatibiri lo nyasaye na lolembu inyanga ino uwera nende biashara ebiera nande supermarket lo nyasaye na lolembu inyanga ino yerane nende mutoka na hwezi umundu wa nyasaye ahwezi njia ebya huenya ebya huenya pana ta ebya kusangara ta ahwezi ebya muhimu ahwezi ebya hoere ebya manyire mubinone bya lazima hueresie omukate pane biswiti pane soda hueresie omukate shishiro omukate ndalekura shishiro omukate ni basic omukate ni kwa muhimu umundu wa nyasaye lo saya no bora nyasaye mwami beresie omukate okwenyanga hii shikamina ngambu olapanga mahua ka next year ta panga ta mahua ka next year lakini olapanende wasiwasi ni hando labando mo ko hulalamika no parambu makachira ololembu nyasaye ha horeshi duta ya enyalo hulalamika nembo lambu ndenyere ngomukate ni nyasaye umbero busumendile
enyala okulalamika naye mbolambu bane nyasaye obere umbesekho esilingi tyokusherekea holiday enthi enywekho echai mu City Park Uhuru Park ndikhala nenzuzuna ebintu munwa, lakini nyasaye ukhuwere rent, nyasaye yakhwere school fees, abana bo bali school totosho linda mapesa kokutso khuyenda tena nombo okwisangasya mu Uhuru Park, lakini abana batsile khu school. Ebyokulya bili munzu ebyamunyala khulya, kata nikaba shile chapatita lakini okusuma bulimu, kata nikaba shili spaghetti nende omelette ta, lakini chai ilimo mbere kalio. Mundu wa nyasaye khuwebungwa omukate kwefwe kwenyanga. Saya nobola mu nyasaye ndala ridhika nende cho umbesi ya nyanga ino nesho kusubira khumakho wakana ukhole next week and the next year khupira uri omukate kwenyanga ndinako neshesaya omukate kwenyanga ino buli lwembuha embenende obukosi obwerana ndenyanga. Abana ba Israeli loba buhanga lwamana kakwitsanga babuhanga ne banyola mana kakwire ne batola kenyanga batola akenyanga na abandu balo abaparanga mu khunyalo lekha khutola manji, lekha khuyoya manji kabisa kaba manji shishira khukorwa mukamba kakhaba nikakwe. Bible ibolanga abatolanga manji kalya kokakali kakwisi mungo bulinyanga, lakini ababolanga mbu ndenye dole ndeka mukamba. Bible ibolanga mbu nuwatolanga nobiha nikabola kolanga nyanga ilonda huo nikabolele shikira shina nyasaye yenyabo bamwiretenge khubuli lwosi. Mundu wa nyasaye ndenyo urre eshikiranga nyasaye nakhujiba amasayo kefwe inyanga baada yindi nakhuwesya akakhoere khunyole khunyanga nelikhwambu yenyanga buli lwabushya omwenge huo, buli lwabushya emusaye, buli lwabushya emusaye obukosi bwekhoere embe nabwo khulwe inyanga iyo neshira shakhwesinja million tyosi tirano kwiwiki elalata akhuwesinja million tirano yatikabula amapesa kosi kwa wanyola mbula mbubwo ohulaola ano net million tiyiti amakana, lakini asaishi akhwere kosi nyanga ndalata yamanya mbu okhwere obenede bukosi bwa buli nyanga akhuwesinja shindisha khwere buli nyanga nokhupa hesabu yebyokhulya byawakhalya nokhupa hesabu ya mapesa kawakhanyola na manji kamakana, lakini shiwaye bwa kosi lalata waesibwa eshanyanga eshenyanga shaerananga nende eshokhwere onyole. Omundu wa nyasaye akhwekya aliena asubuhi nyanga ino ali nende bunyali bwokhuwesya eshokhoere khulwe nyanga ino be khuweresye omukate kwefwe okwenyanga ino. Bunyasaye ahendereranga omukate kukwo okwenyanga ino. Nyasaye amanyire shokhoere khuba nasho inyanga ino. Ora ahendera omwoyo kwota, ora kanakane ndo khuba nde wasiwasi ta, mwezi wa 6 nakube kurie, mwezi wa 7 engorwa, abana banje nebatie bariena khusukuli, lano buno nyanga ino endire mukamba engorwa nendie shinata. Nyasaye shiyenyariota, nyasaye nyangabu omanyirisye mbu ahendereranga inyanga iyo nakhorra obomulamu nyanga ino alakhweresye byerana nde nyanga ino. Olwano obomulamu mukamba nakhweresye obukosi bwa mukamba. Olwano wenyo khutsya khusukuli shanyala khuwesya obukosi bwokhutsya khusukuli noshira khulebise byokhutsya ta. Nyasaye akholanga ebindu bibi khubise nechile sai naunde mbolanga nao nololanga mbu amasayo koko kachelewe biro ebintu byebaikombanga byakholwa sholanga bikholwa ta ndenyanga ekhusubisye ikhwala nyasaye mwoyo kwanje limboranga mbu esha okhwere onyole olwa inyanga iyo noyule nonyole eshokhwere obe nayo nyanga ino shomisa ta kata niula jioni nikafana mbu eshoberenga onyole nyanga ino shonyola tawe ni akhola saa 11 khulwa nyasaye amanyire mbu nishi nyanga iyo shokhwere onyole kata ili saa 11 kata ili saa 12 ya jioni onyola nyasaye ni akharuma mundu ni akharera onyola nyasaye ni akhweresya nekhandida akhekomba mbu olabofusya timoni tityo oumokhulola akanyasaye akhorere nyanga ino ta akanyasaye akholanga buli nyanga ta. Shetani shalabofuasya timoni tyo bololeza akanyasaye alakhola konyene makachiro olekho khulola obulayi bwenyanga lwenyanga iwetsanga jioni ikhala khola assessment pimolole mbutoto nyanga ino ibere eriena olaya mashetani okhuinya amaparo koko kakanakane ndo khubulula nendo khulola amakhuwa kanyasaye alakhoreta lola kanyasaye akhorere khulwe inyanga ino nelono ule mukamba khana akhole akaerana nende inyanga ino. Give us today our daily bread. Alakhwesya afya yombiri shichira amanyire
obulamu bwombiri nomukate okwabana be. Mundu wa Nyasaye shayelo kwime ekintu ekyamanyire nomukate ta. Nyanga ino nde nyanga osubire ne buli lwoso osubirenge ekyosi kya Nyasaye amanyire buno omukate kuyiwe ne kya muhimu kuyiwe kya kuimana shala kufimbwe murweta olaenda mwembu ne fimbwe murwe nomba ne nondwe mundu ta ala kuesya ekyohoera onyole obukosi bw'enyanga buwerane na Yesu nabola bundu ndimbu ku inyanga yerana nganda mahwakayo ola nyahana no endero mwoyo ta kulwambu Nyasaye akweresinja omukate kwefwe okwenyanga ndenya kulekera bwene awo. Mundu wa Nyasaye akweresinja omukate kwenyanga ndenya kusaye nawe Nyasaye ala kweresya omukate kwenyanga ino ni buli lwosi inyanga yosi eya nobo mulamu myaka kyose kiri imberi wo olebirra buli nyanga irinde omukate kwayo buli nyanga irinende obukosi bwerana nayo ona bande wasiwasi ndenya kusaire Nyasaye ainie wasiwasi Nyasaye ainie amaparoka shetani ya aretambula bwo kwenye kubulula nendo kulira nendo kulambu Nyasaye hakoreshi duta okupala tinyanga no bala tinyanga no balambu mutinyanga no zoze shiro kulako shino Nyasaye hakoreta buli nyanga yo menyanga yera nende obukosi Nyasaye kunyanga yo neshonyelo kumise shindisha Nyasaye amanyire okoera obenga shota ona bande wasiwasi tawe akuende rango kuyomba katashinga loyo uyende rango mwene abantu bandi banyalo kuuma ebintu solo tyo mbulimo tinyalo kona inzala shonyelo kona inzala ta. Papa mulira Yesu Kristo ekufumia ne kuitomia kuloli kwali wahala hula mio chefwe asubuhi inyanga ino yokuranga yo mwezi kwa 6 ukisangalire mno ni huila hula mahonoko bo omwamo manyire akom omundu wa Nyasaye yekomba omukate kwenyanga ino shospe eshiri nende maana huye eshakoera nyole papesaya wikule tingira titie abandi benya rent nyanga ino abandi baumire byokulya abandi bahaba nibasanda nibahaba school fees abandi bahaba mirimo abandi bahaba shingalana banyole obulambu abwe family okuchaka abandi emyoyo kyabwe kinyahane abandi balwale emyoyo nende mbiri mwama wabola obulambu ombiri nomukate mwamesaya abalwale obaonie kijani bana balamu banyalohabe bindu bindi mwamesaya ira omuloli wefe yes likuwa lyosi eliri lya maana ekintu kyahoera nyole mwishesi yahoera nyolere esaya wikule tikira mukupane kakirama Nyasaye toto mwenderanga mwami obufu bosi bashetani areta maparo keke okuuma kulola koholanga einyao dikomba bu uikule timoni tiabwe balole buli mundu alole butoto shwa mulahulata buli mundu alole butoto buli nyanga so balehanga ta obakupandanga mwamesaya buli lwamshia obaese obukosi bwerana nde nyanga eobaere kata nyanga ino mwami kumanyire obukosi bwerana nde nyanga ino obukosi bwerana omukate kwerana nde nyanga ino obalahuliranga omukate kwerana nde omwezi kwa June kinakubuletawe kikira olinakuo school fees amapesa ko mwezi wa June amapesa timbabasi obukosi omulembe ko mwezi wa June omwami okuwere sinja obukosi obulindi bwo mwezi wa June Nyasaye papa okuwere sinja bomwami okuwere sie omukate kwefwe kwa lero obukosi bwo mwaka kwa 2021 kumanyire ona kweresya buli nyanga kumanyire ona kweresinja mwami wirolosi wa mani ochingulo mundu uwo alole obupapa bubwo ndi butia mbulambu bwabwe mwami okubolere mwana cyane lokusaba omukate naye weli kinata cyane lokusaba inyeni ayewe inzokata mwami emanyire sho mundu wa Nyasaye naireko kusubire naye olaholorio kachirelira lyo litsomwe mana obwami bwo bulolehe bushalo shefwe mwami olyo mno kulohulire kulira Yesu Kristo mwami wewe amen. Paso mundu wa Nyasaye akukase mno esangara kuba nawe emanyire ha Nyasaye nakwese kuyangu inyanga idi hana kulolane mushipindi fwe sheli kwale Nyasaye nokusanga libuli loso kubetsanga nawe
mushituo chefwe cha Western Nyota TV obende nyanga indai Nyasaye akwese omukate kwo kwa buli nyanga okwenyanga hii. Amen. Karibu mwami, karibu moyo kwange.